Felly, dod i ddiwedd y daith yma yn Košice yn Wcráin, Slovakia, wedi bod i Wcráin am ryw 4-5 diwrnod. Beth yw'r argraffiadau byr, nid bod hi'n arbenigwr o gwbl. Wel, i ddechrau gyda Košice, dinas hardd, glân, dim sbwriel y stryd, adeiladau hyfryd, pan bod popeth sydd wedi adeiladu ar ôl yn rybys, dim cymysyredd, dim harddwch, pan chi'n gweld adeiladau yma. Plis gawn ni'r Habsburgiad nôl i Gymru i ni gael dechrau to. Mae'n bleser jyst i fod yma. Dwi'n edmygu'r ffordd mae'r lled a'r Wcráiniad yn dorchafu eu pobl nhw. Does dim rhaid bod nhw'n enwog yn fyd eang. Does dim rhaid bod y Saeson yn gwmdan nhw neu yr Almaenwyr neu'r Rwsied. Os dwi'n gwneud rhywbeth dros Slovakia, bod yn fardd neu chwarae rhan yn y chwyldror yn erbyn y Natsiad neu adfer yr iaith neu sgwennu barddoniaeth, maen nhw'n cael cofeb. A rhywbeth da, nid jyst rhyw plac llechen fel ni'n cael, ond rhywbeth penddelw ac yn achos Taras Shevchenko neu Ivan Franco, maen nhw'n cael rhywbeth anferth, wrth gwrs, yn Wcráin. Felly mae'n rhywbeth i ni Cymru dysgu. Lle mae cofgolofn i Saunders Lewis, Emily Sapiwan, neu Eileen Beasley, neu Tywysoges Gwenllian, neu Gwenallt y Bardd. Hynny yw'r pobl yma sydd wedi rhoi llawer dros y genedl, colli lot yn aml, a da ni'n dweud dim byd. Neu jyst am digwyddiadau hanesyddol pan agos rhywbeth call tu as Marchnad Caerdydd lle crogwyd Dic Penderyn. Felly hwnna rhywbeth i ni ddysgu. O ran Wcráin, oedd mynd yn ambrofiad rhyfedd. Oedd e fynd fel i fi bersonol fel mynd nôl i 1991 pam ag i Croatia a gweld nhw'n torri'n annibynnol. Ac yn Prague ac yn Budapest. Ac yn cael union yr un teimlad hynny yw. Dinasad hardd, ond dim os o rain hynny yw. Tyllen y ffyrdd, tyllen y palmentydd, adeiladau yn edrych yn ddi-rain. A dyna'n di gwahaniaeth. Dyna mae'r gwahaniaeth yma. Bod yn annibynnol, mae bod yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd, mae bod yn rhan o NATO wedi rhoi i Slovakia. Mae Košice, dyma di prifddinas dwyrain Slovakia, felly byddwch chi'n disgwyl bod yna rhywfaint o lewych o swyddfeydd Rhanbarthol yma falle. Mae wedi bod yn dref pwysig iawn, oedd hi'n casiad y dref Hwnghareg hynny yw. Ac am fil o flynyddoedd bod pwrpas dref Hwnghareg oedd hi. Ac am siŵr mae'n ardal a tlawd, mae hyn oed ys fflatiau o gwmpas y ddinas yn edrych â gwrain gwell na lot o stwff stan ni. Ac dyna yw wers arall hefyd i ni yng Nghymru. Mae tref Hwnghareg oedd Casia, mae'r enw wreiddiol yn Slaf, enw person yn credu, ond am tua 1000 o flynyddoedd, tym bach fel y trefi yng Nghymru wedi adeiladu a'i poblogi gan Saeson a wedyn bydd y pobl yn symud yna gan siarad Saesneg neu methu cael job i ddechrau wedyn. Maen nhw'n Saesnigon rhywbeth tebyg fan hyn yn Slovakia ac yn Wcráin. Mewn ffordd, beth sy'n digwydd hynny wedi bod diwylliant ar iaith is, yr un heb statws, Slovac, ond ddim yn siŵr a ddim yn ei fod yn iaith ar wahân, neu jyst iaith o hanner Czech. Rwy'n tebyg hefyd i Wcráineg wrth gwrs o Rwsieg i gael nhw'n Rwsieg fach neu beth bynnag. Nhw sydd cymryd y dre drosodd. A mewn ffordd, mae'n elfen hyn digwydd yng Nghymru nawr, sef mae'r iaith, the peasant language, peasant republics, mae'r iaith oedd yn cael ei weld yn iaith leiafrifol neu iaith lai, Gymraeg yn dechrau ennill y prwy fel iaith dynesig. A mae hwnna'n brofiad cynhyrfus iawn. A dyma ddigwyddodd fan hyn yn Slovakia, yn Wcráin, te canrif yn ôl, bach mwy dros canrif yn ôl, proses araf. A maen nhw wedi rhoi penddelwau, mae'n dweud llun ar Twitter un nhw, sy'n hwrda, cediad enw oedd wedi ceisio dorchafu'r iaith a creu theatr, math yma beth. Felly mae hwnna'n wers i ni. O ran y rhyfel, yna mae... mae'n rhyfel. Mae'n rhyfedd, sori. Os ydych chi'n mynd na i gorllewin Wcráin, byddech chi fawr callach. Does na ddim rhyw faneri mawr o gwmpas le, does na ddim pomp, does na ddim lot o filwyr. Fi'n cofio'n teithio o gwmpas Ewrop yn y 90au. A sa'ch chi'n mynd i'r Eidal neu Ffrainc o wastad boes ar y National Service, a bydden nhw'n gwisgo lyfrau, a bydden nhw'n gwmpas y gorsafodd tren yn aros dal tren gartre neu beth bynnag. So chi wastad yn gweld bach o filwyr o gwmpas yn Ewrop ar y pryd. Dych chi ddim nawr. Ond bod tebyg i hwnna dy ddim yn arbennig o arferol, doedd ddim yn deimlad bod yna beth mawr yn digwydd tu fas falle gosod dren. Pryn weld sy'n milio'r hyn oed yn Kyiv yn y brifddinas. Bryn si cwpl o rybanau melyn a glas
i gefnogi ar sgwar ar y Maidan. Oedd un o dynion yn gwerthu nhw yn codi arian ar gyfer pobl sy'n dioddef, arian sy'n ysbytau felly yn Wcráin. A dechreuais i rhoi rhiban o gwmpas un o'r bagiau, achos bod fi'n becso colli nhw. Mwy na dim i ddangos cefnogaeth, mwy na dim, jyst am bod fi'n colli'r bag. Ac ar ôl diwrnod, dynnes i'r bant, ac sy'n sylweddoli, oedd yn edrych yn hynod o ymhonus. Dwi'n gwybod, ni'n teimlo felly. Does neb fan hyn yn gwisgo t-shirts cefnog bechgyn neu gwisgo rosettes na dim. Hynny, mae rhywbeth lot rhy serious i chi wneud sioe yn ei gylch. Ac wrth gwrs, i fi fel tourist, chi hawdd gallu anghofio bod rhyfel ymlaen bron yn bod, ond mae yna wrth gwrs i bobl sy'n dioddef pob dydd. Ar y bus ar ffordd nôl ddoe, oedd ni'n gymryd 5 awr, bron i 5 awr, ni'n groesi'r ffin. O los dwi'n ti'n droi, o dim byd yn digwydd, mae rhywun di atal y broblemau da rhyfel, ond ddim bysod digon o staff yna i ddechrau. A be weles i, o'na yw broblemau gyda pobl o Wcráin Wcráin. Dyn nhw ddim wedi llenwi papurau yn iawn, felly dwi'n mynd siŵr beth oedd y broblem fyna. Neges arall yw, mae Google Lens a hefyd Google Translate yn wych. Ges i cwpl o sgyrsiau pobl trwy'r Google App Translate, jyst yn teipio cwestiwn yn Gymraeg, a gan cyfieithu i'r Ucraineg neu Slofacieg, felly mae hwn yn gweithio yn Gymraeg hefyd. Dwi ddim yn gweithio o Gymraeg iaith arall eto. A hefyd, o'n i'n gallu tynnu lluniau gyda Google Lens. Nes i arddangos fod Taras Shevchenko sy'n dyn anhygoel, mae'n werth chi darllen amdano fe. Oedd yna mwynhau i gyd yn Ucraineg, chwy bach yn Saesneg, ond gamwio i gyd yn Ucraineg. O'n i'n gallu taflu, tynnu ffotos da Google Lens, a ddim cyfieithu i'r Gymraeg eto, a mwynhau yn berffaith. O'ch chi'n gallu dechrau beth oedd Ucrain ddim yn gweithio. O ran y rhyfel, mae Wcráin yn mynd i ennill. Mae'n bater amser, dwi'n meddwl. Dwi'n gallu gweld sy'n mae Putin neu Rwsia'n gallu ennill y rhyfel. Y gorau all Putin cael, fi'n credu dal ma'n falle Crimea, falle bach y tiriogaeth, mae yna bobl yn gollewin, pobl sy'n wastad yn gael heddwch, pan mae'n gwrs heddwch, bobl llwr, a hefyd pobl llwgwr, pobl sy'n jyst mewn arian yma, Putin yn talu nhw, neu maen nhw sy'n gwneud arian, sy'n gwerthu rhywbeth fel ysgonis y byd yma, felly dyna'n beth all achub Putin. Achos mae'r economi mynd yn y waith, beth oedd ddim yr adnoddau, a dwi'n credu bod Rwsiad beth bynnag yw'r ymffos am lle cael ei gweld bechgyn cael ei lladd yn Wcráin. Mae Wcráin yn barod i ymladd tan y diwedd, ac wrth gwrs mae eisiau ni gofio hwn, a dyma pa ma cael pethau fel cofebau a pethau mae'n bwysig, achos mae Wcráin yn gwybod bod nhw'n ymladd dros rhywbeth. Mae'n wlad ddwyieithog, a ddymilwyr, a beth o'n i'n gallu clywed yn siarad Rwsieg yn aml. Y ffordd fi'n dweud hwnna, bod fi ddim arbenigwr yn dweud da am ia yn lle tac, sef Wcráineg am ia. Felly mae yna elfen gref o ddieithrwydd o hyd, a fel yng Nghymru, dwi'n ffaith bod chi ddim yn siarad Wcráineg ddim yn golygu bod chi'n llai o gwasgarwr o rheidrwydd. A maen nhw'n gwybod am eu harwyr nhw, achos mae pendelwyr nhw ar y prifysgolion, ar y strydoedd, ac maen nhw'n gwybod bod rhaid nhw ymladd yn bysyd â nhw. Ac wrth gwrs, dim o'r unig rhyfel. Gafon nhw rhyfel byd cyntaf, yna 2 ymdrech ar weriniaeth Wcráineg, gath i concro gan fyddin wen, fyddin goch, a pwyliad wrth gwrs, felly mae'n gymleth, mae'n hanes cymleth. Felly, fi am ddal o rhan yma'r byd, dwi'n meddwl bod yn ysbrydoliaeth, dwi'n meddwl bod y pobl yn ysbrydoledig. Mae'n gymeriaethau gyda Cymru o ran adferiaeth, yn rhan annibyniaeth, mae'n pethau sy'n wahanol iawn yn amlwg hefyd. A beth sy'n dangos yw mae bod yn rhan o NATO, mae bod yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd wedi elwa Košice, Slovakia ar ei ganfed. A mae'n union pam oedd Wcráiniad eisiau gwneud hwnna. Dyna'r rheswm cafodd chwyldro Maidan lle cyntaf gyda Putin yn gweld bod y Wcráin yn mynd i adael nhw. A dyna pam bydden nhw'n gweithio yn aelodau. Dwi'n meddwl mewn 20 mlynedd, bydde'n lle wahanol. Dewch i Wcráin, mae Rwthenia, sef yma Uzhhorod, mae'r mynyddoedd sôn na'n hyfryd. Mae fel bod yn Almaen neu Awstria neu Eryri. Bydde'n lle bendigedig os gallwch chi cerdded neu byd natur. Mae'n lot o bwyd gwyllt yna. Bydd Uzhhorod yn dre bach pert, sy'n arbennig yna, mae'n dre bach pert sy'n y canol. Mae Lviv yn dre hyfryd, mae paid mynd fyna, mae'n lle bendigedig, sophistigedig. A mae Kyiv sy'n teimlo fel prifddinas fawr hynny. Byddech chi'n meddwl bod Wcráin wedi bod yn annibynnol am ganrifoedd gyda maint o adeiladau a strydoedd
a mae hwnna'n ddinas hyfryd iawn. Felly dwi eisiau dod yma eto, dwi eisiau dysgu Wcráineg bach yn well tro nesaf. Ond dyna ni, felly dwi'n gobeithio, dwi'n gwybod bydd Wcráin ennill, y mater o pryd a sut mae hwnna'n digwydd. Dwi'n gobeithio bydd Rwsia yn democrataidd wedyn, ond dwi'n meddwl bydd rhaid i Rwsia colli tir i hynny ddigwydd. Dwi'n meddwl ni ffordd gosod Almaen ar ôl yr ail ryfel byd. Ac mae Rwsia yn ei hun hefyd yn ymwrodredd, felly mae yna lot o dyndra tu fewn i hwnna. Ond tan hynny, gen i yn Košice yn Slovakia, ac siwrne, wel, mae wedi bod yn agoriad llygad ac yn addysg i fi, ac yn teimlo'n freintiedig bod fi wedi cael y cyfle i deithio yma, ond hefyd bod fi'n gallu mynd gartre lle saff iawn yn Aberystwyth tra bod yna bechgyn fwy dreu ac yn iau yn goffi mynd i maes y gad a merched hefyd. O'n i'n gweld milwyr benywaidd i ymladd trwy rhyddid, sydd yn rhywbeth sy'n sicr yn taro nôl i rywun fel fi sy'n cenedlaetholwr. Felly, pob hwyl.